Koj nyob zoo nawb, yog hnub no kuj yog ib hnub tshiab, ib hnub zoo zoo kawg nkaus na. Nyob rau lub sij hawm no ces yog lub sij hawm tom pab mam li peb plaub moos ntawd na. Ces peb yuav los thaij kuv ib txoj nkauj nyob rau hauv ntu Pas Nab Ngam ntawm no na. Ces tus ntawm no yog tus nam ej na, tus hauv no yog kuv ib tug phaj ej. Ces peb yuav los thaij kuv txoj nkauj hu tias lam laus lub cev xwb tsis laus lub siab ne yom. Yog tias nej leej twg ho nyiam no los npaj siab saib na, npaj siab saib mus txuas ntxiv, tom ntej no yuav pom tawm nyob hauv channel na. Twb npaj lawm na. No yog peb tseem tab tom thaij ua lab khom na. Tus nam ej yuav npaj los tom los lawm na. Ej los kiag lawm los. Yuav kev dua. Los chaw no zoo nkauj heev na, nyob rau xeev Xeev Khuam na. Hmo ntuj mas cov nkauj nraug uas sib sib hlub mas lawv tuaj ncig ua si nyob rau ntawm qhov no mas lawv tuaj heev tiag tiag na. Coob thiab lom zem xov npau xwb na, tab sis nruab hnub no ces tsis tshua muaj tuaj lawm.